Norokno, jara tini norok media phainai rokno, chwng tini oro salsani bagwi kaisa seminar khlaikha. O seminar khlainai organizer wngkha Yakam Welfare Society. Chini oro kaisa industry tongo, bamboo base. Puilani jeta project, abo je manufacturer, borok machine je kisa hamya rwma bai abo success wngliya. Trial o no a machine nosto wngwi thangkha. Aboni bagwi tabuk chwng haino hai uansuk phikha je haino hai continue abo hai bamboo base no kaisa o jaga o industry chwng continue khlai phinai. Hwnkhe continue khlaina thangkha hwnkhe chwng bahai khe bo bwtwi khe khainai abono uansugwi no chwng tini aguklai tini kaisa seminar ni bisingtwi khlai chengmani khlaikha mo hwnkhe, jara seminar o resource person wngkha Ministry of Home Affairs ni Deputy Director tai Director, Tripura ni jeta Tripura State ni. Hwnkhe borokno twino tini o jaga o chwng seminar khlaikha. Hwnkhe o seminar khlaimani hwnkhe main hwnkhe mohai je chini bororok o bamboo no base khlai bibinno jaga chini bororok bahai khe tamnai income khlai mannai cluster khlaiwi. Tai income khlaina thangkha borokni capital nango, a capital bahai khe mannai. Hwnkhe abono twino tini bujokjak kha. India government ni MSA ni prai 75% subsidy. A jaga o loan nawi je chini bororok business khlaiwi je resource no, chini je tabuk Tripura o je resource tongo, tabuk sotoi hasing hoite suru khlaiwi, muya hoite suru khlai, anaros hoite suru khlaiwi. Chwng ontoto tamnai 10 lakh hoite, agi 10 lakh tongo, tak 20 lakh nai mano. A 20 lakh o jodi se 75% kang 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 kai, a jaga o prai 15 lakh ka chwng subsidy manwi thango, tei 5 lakh se chwng recovery khlaina nango. Hwnkhe omo hai scheme no borok twi phaikha, ebong abono twino borok tini o jaga o class khlai phaikha. Hwnkhe aboni bagwi je a system o thangnani bagwi no je tini phainai o jaga o seminar o manjak phainai chini borok jara unemployed rok, borokno sajakha je o system o bahai khe thangwi, bahai khe nawi, bahai khe a loan no enjoy khlai chwng economically self support wngwi man. Obono twino tini o seminar o salaijakha ebong sajakha ebong khlaijakha. Hambai. Obo norokni bom hai o organization bisingtwi ja borok hapnai na ki direct MSME o borok personal thanai? Na, MSA ni theke through chini Yakam wngwi borok khlainai ta. Hwnkhe tabuk chwng ano apatot borokni wngwi khlaiwi abo hai khe khai tongkha. Hwnkhe abo bo norok je sini patani yakar phainai rok bisingtwi no? Chini abo hai khe khai, abo hai khe. Oro kunu non political, non religious ba nini kunu kabo kwrwi. Joto India government ni joto facilities tongo, a facilities no chwng as a Indian citizen hisabo, je India ni chwng joto backward people hisabo nawi enjoy khlaiwi chwng je tabuk je mai chanani bebosta kwrwi wngwi tongo, abono chwng mai chanani bebosta khainani bagwi se o lama. Oro kuno tai kuno tai ku kabo kwrwi. Hambai.